Permisi Ibu Yesus. Perkenalkan, saya perawat Lisa yang akan bertugas pada pagi hari ini. Baik, betul dari Ibu Lilis? Betul. Di sini saya akan melakukan tindakan untuk melatih batuk efektif pada Ibu, yang bertujuan untuk mengeluarkan sputum. Apakah Ibu sedia? Betul. Baik, silahkan bangun Ibu, duduk. Sini saya akan melakukan pukulan pada belakang Ibu dengan ini saya Bu. Lalu kita gesek-gesekan. Ibu, apakah Ibu merasa lega? Bu, silakan meletakkan tangan Ibu di dada dan perut. Begini ya Bu. Ibu silakan tarik nafas selama 4 detik, lalu hembuskan selama 3 detik ya Ibu ya. Ulangi lagi Ibu. Ulangi lagi. Apakah Ibu merasa lega? Ibu, dalam pernapasan terakhir kali ini Ibu akan batuk. Jadi Ibu harus mengeluarkan dahak di dalam pakai ini ya Bu. Sebelumnya itu saya memakai topik itu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu. Siang Ibu, perkenalkan saya perawat Yanti. Di sini saya akan mengambil darah renak Ibu. Tujuannya untuk Silakan kembali. mengambil sampel darah untuk melakukan pemeriksaan. Baik, terima kasih Bu atas kerjasamanya dalam melatih batuk efektif ini. Saya Selamat sore Bu. bersurat